Wis, mantap. Waduh, waduh, kita lupa menarik cuy. Oh, nariknya gini biasa, nggak ada peralatan medis. Mana ikannya tuh? Alhamdulillah kita berhasil mendapatkan ikan istimewa kita. Inilah ikan Sumatera Selatan pagar alam, ikan tilan, ikan pilu. Wow, tidak sia-sia perjuangan kita cuy. Yang menonton jangan lupa like, subscribe channel kita ini. See you next video.